Nu le ka pa hi le, ka pa hi le na. Kei ka neo lai. Ani na ka neo lai thi ta chu. A mel ka het lou na. A lim han ka het lou. Ale, ama jong hi tho na. Ama, ka loinu hi le na. Ka loinu hi le. Anu, ama nu le. Kei nu a thi na. A kum jang kibang, a lha jang kibang di chat. Banga ka khet ton lou na. Ka kichen jou hana ka doh le, an kibang kha. Ama, a neo lai nu thi ta, kei ka neo lai nu thi ta. Banga a chu ka kap le, a ju don jeh hi ka kinah si su na han hi. A tama tam ta chu khat vei chu le sang ten ka kinah han na. Hicha kona chu a hin nga a ma, a nga pei tai na ta hi. Kipa umin, tuni chana phat phai pe masapen Pathen thangvah in um hen lang. Teng le tuni phat na hi, a mel a i het lou jong le, a jou le introduction jong kibol sa in tin amani hi kihoulimpi na kan nei din. Amasapen in, introduction lom lom jong chu i sam pon tin na. Loinu min teng le nang min toh na, na chen nau na. Chin sei le chun na. Kin ka sei le. Chin sei masa le chun na. Kipa umin, tuni nikho a, bhaipan. Khatvei beh kihoulim te tin, ei chu ahi na, mi jong i he beh pon na. Iji ma jong kihi pon hi jong le, i loipan khatvei kihoulim te ti a chu, hung o, i mo houlim te, ti hin na. Ti chu hi le, keima min chu hi le, mi usin Benzo tin he vin na. Chule ka loinu hi le, Boithim ahin na. Tua, tu le tua kom nan hi le, Lamka Mulnom na. A kom ani. Atan chi masanga hi hoilai nan um ham, ti hong chun sei pe pe. Chi lai kom masanga na chu, Thinglhang langa na. Tengnoupal gamkai langa kan um ham. Tengnoupal langa na. Phalbung a. Itia ji nei ta mo, loinu toh, itia na kichen na tang. Kei ni hi le. 2019 March a ka kichen. March a na. Tukum hi, a kum gup lhin na na. Kum gup ta chu ka jinei ka. Kum gup na, chai jat nei ta mo. Chai hi, pasal khat toh numei khat. Pasal khat toh numei khat na. Okay, kipa umin, 2002, 2000, ijat ta 22 chu na, na jinei na chu. Hi, 19. 2019 chu na. Hiche masa jong chu Tengnoupal langa chu nani ni hon a, kho khat ni hon ham. Ama thang pe lang am ji na. Pe lang kom ji. Oh, okay. Na kichen masang hon a, na hinkho hon neo khat hin sei hon tong. Tidan chu, hinkho tidan chu. Choi nai jep in ta kho. Hinkho tidan chu, nang hi hoilai na na um ji a, hiche chu, itobang a na hung kihet thei ham na. Ti ho het nom um in na. Sei thei a le, sei thei chan chu in sei in lang na. Chu hi ka sei le, na na le hen na. In sei ta kho lo. Tin sa sei le nga chu, kei ni hi, he jan ka ni kihe phan pon na. Kei hi ka neo pat na gampam a ka um na. Gampam a. Hoilai na um. Jharkhand la ka um ji na. Ama hi le langa um ji, ama mi na um ji na. Mi na um hin. A neo pat na anu am la, am to la, anu na am lou ta ya chu. Mi na um ji na. Kei jong ka nu le pa am lou ta ya chu orphan a ka um na. Kei neo lai. Neo pat na orphan a na ka um ja. 2015 a chu ka hung doh na. Ka hung doh le hin. Chuan a lai school ka kai. Pathen thil hin tin na. Tidan chu ama ke kha jang ka hian pon ma kha ve hi ka khuva chu ani te cheng ahin na. Kholai le tua hi langa na kholong va chu. Tengnoupal langa chu na. Tengnoupal langa chu na. Kholai le nga hung na. Khojin a hung. Ama kai sang an hung masa ka khuva. Kei hung la pan ka hung le ta chu. Hung ke hen le, hung chen kha an bou chu. Oh. Um dan chu nang jong nu le pa iti he, nu le pa he, nu le he pa itobang a na um lou ham. Nu le ka pa hi le, ka pa hi le na. Kei ka neo lai, ani na ka neo lai thi ta chu. A mel ka het lou na. A lim han ka het lou. U cha la mi jat ni ong na ho chu. Kei ho hi le, pasal nga, numei ni, numei khat. Adang ho damsuh nalai. Ta pen pa um ta lou na. Kei neo pen. Ale, ama jong hi tho na. Ama, ka loinu hi le na. Ka loinu hi le. Anu, ama nu le. Kei nu a thi na. A kum jang kibang, a lha jang kibang di chat. Banga ka khet ton lou na. Ka kichen jou hana ka doh le, an kibang kha. Ama, a neo lai nu thi ta, kei ka neo lai nu thi ta. Banga doh a ama hi, Pathen losana apa dam nalai banga chu apa te ta na, ma bol the ta lou pe. U chai mi jat ni ham na ho. Ama ka sei na. Pasal thum le numei ni ka hiu, kei hi a thum na na. Ka chunga pasal ni um a, ka nuai a hi pasal khat le numei khat. Vei lang jo chun chuan lang ama chu ga atu sa ji le sin na. Ale kipa umin na. Hiche chu na hung kihet dan u chu, na khova a hung jou va chu na kihet u chu na. Cha chu, nang chu, na ga che na nangho kho chu. Hicha chu itobang ma nahung kingaidoh thei ham? Sei thei chan in sei lang na, sei mo lom lom chu kei vang chu kan dong ngam pon. Inga na. I kidoh le, ahi, mi ngai thei ding a sei u tu na. Love story chu sei nga na. Sei ding dang jong pon na, chi di lou. Kei ni hi, kang ko chen dan chu na, na le hin na. Bang hai ta chu, i mi jang tam in na. Nunga ho jouse, kihel nom ai banga chu, piam, ki serious ta ka lou na. Easy ring an kia ka lou chu, thisa ring an chu, anu mai, mai na. Tina hin tin. Kio lai chu, Facebook khang ni hi na. Facebook nga kingol gam ta na. Nunga a hoi thum le, kimo he he jing. Banga chu, serious ta, hin kho pa na ring a kihel thei lou na. Ahinla, 2018 na na, kimu ta na. 2018. 2018 na. 2018 na chu kei Bangalore a ka um na. Bangalore a ka hung doh ahi. In a ka che chu, in a ka che le hin. Ama hi ani ta nom na. Ama hi keima ka gai lou pia. Ka kho a chu ka um jing kiang ka um nai banga chu, ka mu ji banga chu kan ron se lou na. Banga hi, ama hi ding chang chu. Social media hilou banga hi na. Ka jinu ba, ai ba, ahi na ka sei ta hilou ba na. Ama hi insung hilou le. In la dong, ko la thama hi a fala fal chu. Koima a deimo be sem lou na. Ani te ja ai nai, chule, ka u nu, kei ka u ta bin pa na, am lou pa jinu hin, a dan dei chu. Kei helou cha hi. Ka bai hi ka u nun. Ai he, in kom te a um nu khu, nga nu khu, ka mo ding in ka deimo mo ngen. Oi khu mo ka tin le, la ya hi, hi pi ti, in a um nu khu le kiang, hui ji mo ta, ni kha ni ba sa cha. Na dei le, i hel do chu la, ka ti le. To ma kan bol bol chu. Kan hel le na, kan hel pai kha na, ta chu, kan ti ngai in tin. Kan ka chen kha an. Kan ka chen na sang na chu, a khat ga sei kit le na. Kan hel kuna hi ken sang idea khat kan nei chu. Kimo hel nung lou na. Ya hi kei hin, tin sai langa chu, kei nunga kan mo hel banga chu. Numei langa kipe si mi kan hilou na. Ka kisa chu. Numei chunga khat hi, mi na chu, tulai, mi jouse ka dem na hilou ba na, mi kim khat nunga kichim a, kichim sia, ba le kichenpi lou tam chu. Ma chu chu kei kan kichat na. Pathen in neo khat le chunga gotna pinte kan ti ji kan gel ji ka hel banga, a se lampang chu lou na, nam nam kan hel ji banga. Tu i, ama hi, kei hi, kan lai ta chu, kan mi mo le do banga hi, ka ji ringa kan tao ji chu. Pathen. Ji kan nei pha le hin, ya, ahoi, ahoi lou, tu chu mai tai na, hen la. First na. Tulai pi ha dinga chu virgin. Ala Pathen ging mi na. Thing sia ka dei na. Ang ti chu. Cha chu Pathen ang, ka jinu ka sei phat man, ahi poi na mi pi anga. Ahi ja ka sei hen na. Cha chu ama jeng hi, chi sei thei lou ven chi chu na. Kei jang, ka ba hi ka hel le, anum nai pon ba na hin, ama jang pha in ti pin. Kei jang ka hel masanga chu, a background ka na khol chu. Ka le ho, jang khu bai ka le ho um da na ka dong. Ipi ti ma hi, ding chan pi ho background tulai numei tamtah dong ma nei ana, thum le li nga le gup a kop ma na. A hoi hoi a pha pha kilhan um chu. Chu chu kan dei lou na. Ka hin first love ti ho e lou na, amo ding ana ka hin na chu. Pathen thil go hen tin da chu ama jang hung nom kha na. Chang ding a ka chi ju le kan hel chang ding a anung nung kan jui ji na. Ta chu ka vop le lian le hin ama jang in lungset kha na. In lungset in ti ta chu. Wala ta ju ju la san kine na de le ni ki bol chu. Ma ahet chu man jang. Kon lai an ju ka don, WY ang kan chep ji chu. WY na. Kan chep ji chong chu, ahet tho chu bang ana man. Ni lungset ja chu ni jui kha na. Ti khan ni tampi um chu bang ana. Man. Ni lung, tama ka yang chaga, mang chaga ya chu na, man jang. Ni lungset ja chu, ta chu kan kichen kha an chu. Tai, tu chana hi, kichen ha ha mai. Ale to chu, example a chu. Na inkoten asei jiuva chu nana jol hi chu na. Hiche chu na ka u nun sei a kan, Na u nun sei jiuva chu na. Ati le nangin ja chu deimit a na vet lou ham ama chu. Deimit a ti chu amaho sei tai lou a chu na. Na lungset lou ham nang chu. Iti ham pha na sa lou ham nang chu. Hin sa sei ding a chu na. Keima hin a kan het lou pia. Nangma hin a na het. Kei jong kan het lou chu um lam. Ka u nun sei a pat na ka vet le na. Ka u nun in, i vet sa pat na chu na. Kan bol le interest kan la pai na, kan thanom pai tin. Kan lungset doh na. Okay. Tua chu example a chu nangma thu hilou va, na inkote thu a chu, ama chu na kihel ta chu. Ahile, na hung serious thei dan, na lungset doh thei dan chu, itobang na lungthim chung kihel thei ham? Ti chu chu na. Nunga tampi ana kihel in tin nai bang a, i lung, ti ham, jiring mong mong ana kihel a chu. Hiche kha vai ka hel pati ma chu na man na. No, mo lou pia hi chu, ama yang, i het thim dia na. Le, ipi ti ama yang hung kihel ha, in mo lungset, hin yan mo ti ham, bang man, ita chu, kihel na chu man chang. Chang phat, phat, phat. Na, pen te tin tin na ma hung kigel dan chu. Hung gel hi ma jang gu thima chu ka background a le ka hinkho man chu ani khol ding jang hi na. Cha cha man jang hi ngen ti phana chu na. Ka jang, ta chu hung kingai pai kha han na. Hung kinungsi mang jang ka hung kihe na. Ama hi kloi hon jang sai, ama hi ning tang ta hi na le. Ama anu la pa, anu ta pu na ti ho vel na. Ti la ben thei ti ho vel na sai na. Hung kingai le ama chu, mi nam ji la na. Ei, ang kimi mai lo vang chu mi na kim thei lo chu, gun la ta chu. Mi nam kiti chu koima chu anum sam lo na. Mi so a kipang tina hin jing na. Ta chu kong kingai ngai hin la hin. Kong lu chen han chu ka sei wa. Kong kingai ngai la hin. Ei, ang dongma ya chu kichen pi ding mong gel ta phana chu kilungsi ta chu na. Ni khat, ta khat phone a kihol long jang le kilung thei ta. Phana mi na ka um e ti, mi nam na chu people ham ti ho chu meu sung khe ta na. Mi na na um sangin ti chu lunggel beng na. Ei ang ni le pam te lo, im na ding ang kichi be lo na. Ni le pa thi phana chu. A chu, jene in tin wan le, ei ma in chang kisi le. Pha chu mi te ti lunggel ang ne phana chu. Ti le ta chu loi le pai jang a jene tam ta chu, ei ang hung ka tam ta na. Dai chu, Lamka ka hung kai na, hung la kom la ka hung tin. Lai ho khat to. Ka kipui lo an le ta chu ka chen pai an. Ama chu hilai kho chu nangho kho chu um den pai pai dan ham. Hui lo, a hung a pana chu. Lha khat bou se um bou se. Lha khat bou se um. Hiche jo chu Lamka langa chi kit pai pai. Na kingai u ta ham ta. Lha khat kingai ta. Ati le a hel ha e na tin ichan a hel ha ham ahilou le alak jeh a hel ha ham ahilou le. Anung a lai chu ichan a na hoi. Sai le nga chu na. Loi nu hi, thil sai le nga chu, camera in hoi be pon na. Ata mo vang chun na. Pi thing sa le na. Video sanga ta hi, na nom jo ji cha. Mi kim khat, camera hoi ata hoi be lo na, um jo. Ama hi, kei a kona khe ne be. Ya jong na. Ei te ni ana. Video a kho ka le, ka jinu hi ka dei ji lo, so ba ata na. Mi a sa ka dei ji cha. Ei jo, jinu na ka sa phai pon na. Ahi ka sa na. Jinu ha sa phai be, si ngai pon na. Ahi ka sa na. Sa so. Ama hi, mi na man ke hel jang le, kei vang chun ka lungset chu. Hichu, insunga jang, i jo se lo a chu, a fel pen a ka nei na. Ama um lo le, mun tina ka che na hi ama hin, a fel in na. Sei lo a boring ding a kihet na. Ding chang in na. Midang, mi kihet sun sun to ka te ding a, mi o si ba hi pon tin na. Mi kihet sun sun, tam jo la hi, ka loi nu hi na. A fel le ka ti jo chu. Okay. A fel jang ka dei che na. Aban le, ama vang hi, ka loi ha jang nan tin. Mi kam ta vang hi pon na. Thu mo sai sai vang hi pon. Ei ding o sai jin na. A jo nupa hi na, a jo kina kiphun jong chu atam jin na. I lungtu lou na um jin, a kikina jin na. Yang chu angai na hin na. Adang question dang dang ko ma. Question dang chu. Anias nilhah a na reaction itobang ham, ichan a na kipah am? Tina chu? Anias nilhah a ti chu an sanpi ni. Anias nilhah na. Tong chu ka he pang tan na. Yang le. Kan nu sol le na na nu a. Ka dai a, ipi nahung kibol ham kati le nanu chun het lou ta. Isi le, nanum jao ite, nanum nilhah ti chu na. Nanum nilhah. Na reaction ti ham, itobang lung na gel ham. Example a chu ka recall le chun, iji ding khat kiti chu, ihel lai phat na, i tam, i um dan jouse khu kihe thei tho chu na. Na chu. Teng a sei nga chu na. Loinu hi, ka loinu hi na. Ma la chu, mi jang, kei ama background chu hoitah a ka khul tapon na, ka ti ngai tonin. A first love kahi le, second love kahi le, chu ka khul tapon na, ti jana tonin. Ama vang chun, doma anei kha poi ti kei. Mi vang chu hel na, ama anei nom kha lou chu. Amasang hi mi ma chu. Mi na ni hel. Nang a dia na ijat love na em le? Kei a dia chu le. Tam mo mo na. Tam chu tam in te vang a chu kei. Masang a ka ni lou chu. Serious lou. Serious besa lou na, gollhang hi, chapang hi khunok na na. I dei jeh a chu ni kimo hel chu. In chen sim ta nge ta ani kihel lou pia. In chen sim ta nge ta kan hel na hi ama bou first na lai chu. Ta chu first jong ka ti nom poi na, second jong ka ti nom poi jong le. In chen na, simpi ta nge ta ka hel, ama sat pin na. Ale, kipa min na. Na sei sot behseh tan na, jou le na dang hung hol khan tin. Ti sot ti, ti sot ti. Hilai a amaho khoa na che a chu ipi ngaito a na che ham nang chu? Itobang a na ga um thei ham amaho khoa chu? An sei bang a chu ka nite cheng hi ana. Ka nite hi, ka nite am e ti ka het vang a chu itia ka kihet kha lou na. Chia hi ka u nu khat hi chu na nga khat. An kho langa kho Thunop lai a chu, angkam lei ho len tah tah bol jiuva, a jiuva Moreh langa kho to jiu chu. Hiche phat khun tha hom tho na. Ka u nu hin in phone in tin, hung in lang kitho hi tin. Phone ang ka nei lou hi chu, che lai a chu. Kitho hi tin, phone na dei kha jong i cho di hi tin. Na, phone dei na chu ka chi hi chu, kei hi. Ka chi le. Phone lo ta banga na. Nge. Phone lo ta banga ka chi a. November lha ho hi ve ta. Cha chu ka chi. Nangin a jou a, kei ka chi masa ni lhung masa hi na ti vang chu ka hung lhun nia chu ka het chu ka kimuto masa. Ei vang chu man kei chu ni het lou na, to nang ni sia lou vang ken ma chu ka het. Ta hi ti go kiti vang a hi tang sa nin tin vat no mang bo chu ka mu masa ti la chu. Iti na na het masa thiam ma chu. Ka het masa ka ti nan chu. Aman het masa nga na. Nang na mu masa. Ka mu masa pen ni chu. Tha ka mel chi ta ne ka ti na. Holang a nang ka ti na chu. Holang. Ipi ti te ma. Tu chung ka chi doh vang he ke, dongma ka nei kha lou, mi jousen ka dongma nei kha lou, a he ni chu. Ita ei chu, ani kijahcha si in na. Tu lang ngai ji le cha hung kinei pha, mi toh kihou ji dan te hung kihet vang ngai mi kijahcha si in tin. Min in hel le, ti han nu ta ta sanga chu kilunghang kijah, i jah toh, ja chu mi kilunghang ji na. Hiti khat na chu mi kium ja chu min i tot le hin keng hen. Tu chung hi, ka hung ji nei dan ni tai ta he ka tot le he, ka hung kimuto ta ben han in na. Ta, na kholang ba na chi da chu na. Lha, November, December, January, February, lha thum, lha li lou ka kingai ha na, March a ka kichen ha kei ni. March na. November a na chi chu na le. November la ka chi chu. Pasal ka mu masat pen toh ka chu na ti. Nge, nge. Na mu masat pen ham ma chu. Ka mu masat pen. Ama he. Pasal na, ka mu masat pen toh ka kichen de na ti na. Nge. Phalbung ka lhun lhun chu pasal ka mu masat pen pen toh ka kichen de ka ti le. Ani neo te dukan a ni toh hi chu ama he. Ei vang a, he hi ve ta man hi chi pa na chu kei vang chu ama hi chu hi chala ka het na. Agu la lai chu na hoi tho ham. Ta hi pi ha auto ma tol sot le na. Kum gop ma gop tho ya na hoi na chu. Ana hoi na na. Tang sa nin tin na. Okay. U cha nin tin. Koi mu to vale. Na hung kichen jou va na. Na hung kichen masang va hi, na kingai lai va hi. Koi jo hi lunghan na ahilou le kinah na sem a pang ji. Ai, tam ta chu kai kai. Ipi jeh a na sem ji ham chi alhangpi a lunghan na khat chu um ji a na. Lunghan na hilou ma hi na ken sei lang na, ka kihat na nan hi. Ta hi pha ta chu. A ju don. A ju don ji a hi ka kihat na pen han. Ta le auto to lai soka kap na. Soka kap ya. Soka kap jin tin na, jingkah le a kon doh khu. Ni lhom ke kya khu line thei ji lou ke hi ka chi don iti ta na. Ni kimu mu jing a ka jipa hi kimu doh lou ya ka ti a dan cha ma chu soka ni kap ji dan cha. Auto to dan cha. Alo ho yang hi a he vang a i seipi nung lou kiseipi le lunghang in te teu na. Beng lam hi khat ve in seipi chu as bai thim ma jipa khu. Parking a tao na lhum lhum ji na. Amang chu a val behseh pa na chan sei chu hi dia na. Hiche pa hi ka bol cha dia ka ti. Ta ka kihat na han chu vang nga nga di lou na. Ipi ti kong ka kihat a soka kap le a ju don ji hi ka kinah si su na han ni. A tama tam ta chu khat ve chu le sang ten ka kinah han na. Hicha kona chu a hin nga ya ma a nga pe ta na ta hi. A dam mo ve si ja auto nga tol ta hi na. Chu bo kihat na na pe chu kimo na lou pi. Na kinah kha be lou na. Kingai, kingai lang chu he, lha li ling lou kingai vang a chu, vei ni vei thum ham khat kikhen man ei bo. Na kikhen man na. Ama jeh a na kikhen jiu ham, koi jeh pen a na kikhen jiu ham. Eng si ji hi na ta. Eng si ji. Na eng si ji ham. Khat vei chu ti he. Khat vei chu, a dongma thu hi a sei sei jing in tin na, phone a kihou han in tin le hen. Anunga hian sa ho hian sei sei jing in tin. Kei hung, ka ja ra behseh in tin. Kei a dinga, ka dongma masa pen na hi e, ka ti chu ka jou ka sei he, kei a dongma ka na nei khat a e, ka ti le na. Chu chu a pu dan hi choi, ti ha. Ati le, kichen ding hi koi jon an sei masa nam. Na na sei masa na, kichen de chu. Kichen ta te na mo ti ana. Hung pui le kijui jing. Tata. Nang hung kigot dan ni chula e chu kihe lou chula. Ipi tin hung kigel a kichen de dan mo sei ham. Ti chu lou sei ta. Kisei nge na. Chulai ta chu kaloi ho jong na. Kei sanga ma jinai hi kaloi ho hi mi thum mi li um tan na. Amaho hung jinai ta jeh a chu ei jong tiam chapang lunggel hiti ba na. Jinai chu imo jinai le ahi tai ta an kimo gel ha na. Jinai le kihahsa ding, kigenthei ding, sun pa ho ngai in chan sim ngai chu chu ni gel phalou hin na. Jeh a chu lei ho jinai jeh a chu ei jong Kithanam a na, ana kimo jin ahi kha e. Kipa umin, ati le, na kichen masang uva, ahinkho man dan, ahilou le, ikhat dan ho chu, na kichen jou nunga hi, ichan a kikhel am, kikhel na um am, na gel tabang nam? Ama. Akikhel na na. Ka kichen lai na chu le, ama hi nungah lai a chu iti hinkho man am ti chu, mi min a chu, mi kho, jiring ahi ta phat na chu na. Mi koma neo neo kikhol ji hin na. Akikhol dung ji a chu, min na apha e, min chang e, lou le pem khat chu, asei a chu in jang, tiam, jiring mong mong a ana kigel ha phat na chu na. Ana kimo chen pi hin tin wan le. Ama, ka kingai dan na chu, pha jang phat na chu na. Pha hin tin banga, kong chen jou a hi, in chen ong se phat na chu, kina kiphun chu neo neo um ding a lha hin na. Cha ja an kina thei na. Aban le, ei min mo ji, a ang chu kina thei. Thu tampi min. Nungah le nupi hinkho chu, akikhel na vang chu um thou e ti nai. Ati le nang la, na gel dan ipi ham? Kei gel dan, kei sese gel dan vang ahi poi na. Min jong asei ji dan in ga sei lang ma hi. Gollhang lai toh te ding in ipi ham, gollhang lai chun kisam mi mo tho hi ana. Gollhang lai toh te ding ahung jin le ding chang mong mong in chen angai loi na. Ati vin chu chu akikhel na hi na, akikhel lou na hi ipi ham. Aum chan ipi ham. Mi chu gollhang lai le, aum chan chu ma ahung jin le, acha ni le hung mature kha la na. Ama chu chuti lou hita hi. Kikhel a kum hi char char jing vanga a character tira um chan, aham apao dan ho hi na mature thei lou, chapang toh kilou lou jing tang hi, chapang toh kilou lou nalai hi. Gollhang lai tabang a na. Mature thei lou ti di ta chu. Mai. Ale, pha nasa jo am na kichen masang uva sang uva? Pha kasa chom hi, khong kasa chom hi. Kibang ve ve chu. Ti le cha in nei le hin, ipi ti ham, kisihna, ti chu kinei tete na mi jouse. Ti, na kisih thou vam, na kichen jou til uva chu? Ka kisih hi e kei. Na kisih lou na, nang la? Kei chu ka sina vang a chu na. Kina kiphun nam phat le chun mi min a chu na. Ilhan ho sana chu ama toh kikhen jeng le ima kigel lou chu ahivang a chu na. Chomkhat Ilhan jeh a chu akigel vang a chu na. Chomkhat in lunggel ahung dai ji phat le na. Tiam kikhen lou le kina kisihna ho imacha um ji pon. Phatecha kichen khom a in chen sip le bou kigel a kingaito jin na. Ahi chu min kiti hi cha inei masanga khu tiam nu le pa kikah a chu kikhen a veilam tah ahin na hin la. Cha hi nei jou a phat a hi kikhen ho hi kimo gel thei lou pi a. Ahi chu icha ding kigel na. Nu jam kha thou tam mai? Jam vang chu le, in lam kam va chu, khavei na jam a, ka u te koma jam na, keima u te koma jam a. Ahi lam kam na hi khavei, ahi na jam a na. Cha chu le, jam a, ka nu pui ta hi. Le, hita kichen, kiti hi, aguilhun theina ding, teng le, te le vui chan gei a na. Hitia, ihung kichen theina ding a hi, ipi pi poimo ana gel am nangin? Kei lunggel a hi na. Nupa kiti chu, aphat seh a chu kituh sel a hinkho kimang jou pon na. Nikhat teng le chun, ipi ham khat ji, icha jeng kina thei na. Sum le pai jeng kina thei na. In chen jeng kina thei na. Thil tamtah amin ahin. Hichu hi, jinei tah nga le na. Pasal jang, numei jang. Khat alhan ahile, khat in bel ngol na. Khat bel lungkhim ahin na. Hichu, ini ni a lhan a kibah teng le, kikhenna hi, avei vei lam ahin na. Chu hi, kei a ding bou kasei hi pon na, mi jousen jang hesa hi ding hin tin. Tekah chu, ajipa lhan ahile, ajinun jang neo khat beh, avet ding na. A stress kha ding tah ahile, khat beh chu ki control ngai. Aban teng le, numei nu alhan behseh le, pasal pa kha hi ngai na. Khat chu, ta chu kidom tu ngai ti hi. Nang la nung gel pi. Yang a, tua sei chu a sei lhing soh kei tai. Nang sei dia nom lo. Um he. Ahi chu. Mi khat alunghan le na. Khat na lung akhih le ti ha. Sang tah a kinah doh na thei chu khat lungkhih ning jeh a na chu. Kinah na chu. Tua sei chu di chu kei ni hi le kong kinah. Akhin in bisang kom ji han pon. Khat dang lunghan le. Kei ang hi. Isei le itai a kisei ji vang, akijou ji poi na, chi hi thil hahsa hi na, chi vang chu, ta sei banga chu in le vang chu, apha hi. Amen na. Ti le insung maicham ho hi na bol jiu vam? Keini hi, mi hin a, kani hin a chaga kahi hin na. Loi non chaga, kei non chaga kihi a chu. Leiset mi na in, tiam ju le sa ni kidon lang na. Ani kisa mi mo lang le. Kahung jin a jo pa na hi, keini hin. First pen a hi, kani kiti han na. Insung, inchen sipna lam panga hi na. Pathen in ama thei alou le. Nampi sese thei na. Mi tongkha thei thil kiti hin. Inchen sip pu dei ta hi kani kiti han chu. Ka jin a jo jo na. Ka jin a jo jo a hi ta kani kiti han. Maicham a na. Pathen lungsetna tuni chan hin keiman talap sikhar neng kating ju le sa neng jang na. Ka inchen sip mong mong a hi na. Mi dou ma thei na. Mi na thet thei ka bol kha na hin pon na. Tuni chan hin. Ma khuva pi ti vang ke pon na. Tuni chan a ka sei hin. Chule keini hin Pathen jal a, kang ko che hana pa na hi, khatvei chang. Tiang ja khatvei ni chu kina ya fail mai thei hin na. Hapta khat le hin, thang chin si le. Pathen maicham ka sim ji hin na. Hichi, ka hin chi pi jing pe na hin. Chi thi jang ya chi pi nga na. Koi nan pat ham chi sim ding ti ho. Chi le, keima ni ka thau tu na na. Nisim tona kimang jou hin na, nisim maicham kisim jou hi jang le. Hapta khat na hi mam ni chi le, alou thei lou hin na. Mam ni sim lou a, hapta ni gup sunga hi, ni khat beh hi, insung maicham sim dingin phat nei te kati han na. Thangchini hi, Thangchini a kana bol ahi hin, Pathen lungset in. Kang chen kalan hi, tukum hi kum gup. Atheng tan na, kum gup sung hi, phatecha in na, Thangchini si in maicham kasim han e. Oh, pa men na. Cha hi ni na nei hon ta na, tua hi. Chate ho school kai thei um ta mi ti ta. Tua hi, kachapa hi le, tukum hin class 8 a sim nalai na. Kachanu hi le tukum a kipan. Oh. Amen na. Tua na umnau hi, nangho a hi tam itobang bang tam chu. Tua ka umnau hi le, ka veng ho hin jong kei nai sa na. Chule, loi le pai ho jong kei nai sa. Hichu kei nai na chi in mun ho, tabang hi, nei ding a jong kitahsan lou na. Khun nga kinei jou lou mai thei hin na. Ahin, chi, kei na tabang ka kigel han chu, hichu, ka unu jipa hin na, ka unu jipa jong hi, mi phatah hin na. Kei ni lou a lungset han na, man hin. Ama imun hi, kei na tabang a pi doh han te han chu, ipi pei hi jong na. Kei ni ka kidu doh ka na chu. Nang na tabang kisin han nang um han ne na, imun chu. Ati hin na, ama jong, ama hi le, tin ko lang um na. Kei ni na ma imun hi anga to ma, chila hi kam han ne bo. Pa men na. Pa hi last question ding hung hi tan tin. Na kichen jou uva pat na, na jinun na, na dinga thilpha abol. Tuni chan a na haimil thei lou khat na, na jipa na, na ni, na sei masa. Oi, atam in na. Jin, i chunga thilpha bol hi, cha khin a chu tam tho hin na. Ba, mi tampi in ahi min jin na. Jinun kei chunga thilpha bol hi tam tho vin. Jeng le chila chu khat bin sei ngai hin na. Pa na pen. Kan be sia hoi jipin ka sei le mo mi piang a. Le keima hi na sei ka ti. Jin hin thilpha ka chunga bol hi. Ama hin, ama abol, kei a ding tu kiwa bol hilou vin na. Kei sung mi pia ding jong abol jin na. Ama hin, ama nungsang hi, angai ding mong ahi na. Ngai he jong le, numei chun na. Ajinei ta ahile, anungsang kiti te, anungsang kiti ham. Anungsang. Anungsang. Amazon khula background na. Amazon chu kang jinei ne te chu Amazon hi a kan da ha te chu kan nungsang chu. I jin na. So yang ke thina tu jin na. Amazon ho chu alungset ding a lha hin na. I jong le, numei kiti chu ang jinei ting le hin. Amazon chu lungset le jong le. Anungsang te ta. Anungsang. Anungsang chu na lungset le jong le na. Amazon chu phatea khosa hin le na. Ati. Amazon, pidre. Amazon. Amazon chu na. Phatea khosa a, ahe bol ahile chun. Hi chu insung na. Insung kituna pin chu. Alhang pia hi na. Tulai numei tamtah hi na. I nam sung uva hin. Ajinei jou hin na. Amazon khosa talou vin na, anungsang jo hi, aha focus vin. Hichi hin insung a suhbuina tamtah ahi. Ajipa chun, anungsang chu lungset hi na tina hi pon na. Ahile, pasal hin, ajinu nungsang ho chu avet vin na. Numei hin, Amazon jo hi, phatea focus ahile, inchen hi kingailutna, le kilungsetna pon ahin. Ahin, hita chu atung kile ahung ting le hin na, insunga hi neo neo tham tham a na, kina ahung pon jin chi chun, chi ka jinu hin na, chi thilpha bolna la ka dei pen hi, keima na, Amazon. Ka u te na, keima side lang hi ma, ahi, a focus a chu, kei chunga ima bol thei dang na hi jong le na, kei sunga dinga, angailut a sa na ho chu kei jong, chu ka kipa na pi ne tia ka la ai. Nang sei tang le. Jipa na. Chunga. Jipa i chunga thil bol, thil pha bol, sumil thei to, iti le ama sei pa tampi ta ame na. Khat kisei le, numei hi, alhangpi a hi, sensitive na hi, inao vop lai, ahilou le, inao nei jou tel ti ho khu, aki sensitive in na. Min, i bol genthei na ho, ahilou le, i suhlhah na sin ho khu, kiheimil thei lou, ahilou le, thil neocha na kipasah na ho khu, kimanghil thei lou hin na. Hichu to te hin kei ni hi, mi naopa ki inchon kahi hen ta to hin, bia ka chang se han hin, ka hung khosa han in na. Chi, ka chate ni ma hi, akisang nong ni, hichi naote ni ka nei jou a, ei buipi na ho na. Mi kim ha khun aji ahi vanga, alungset vanga, ati tha, anao nei na thi thang ho tham nung lou na. Ti ho khu um chu ama hi kho ang support na. Song ho bon chu kei a, ka chaten hi ani na, ei sop thingpi ho na. Ei suh thing ho, ahilou le, in sa sa dan ho jingkah ni lha a, an ahun ji a, ei dalha, jingkah le an ihun mi pi ja ei dalha ji a, ba le. In ho he thing sa ja dalha, lin ha lang le an ho an le lap ki ji na. Hita, keini seh seh um hen lang hi jong le, ipi ham ei cha sa an um lou na, ei ho sa dan ho chu. Hichu chu, iti hi jong le kimanghil ta pon te, abana jong hita chu, um pe jing ding kahi tin kin na. Ne, ne. Okay. Kipa min na, chan chu in kihou na thei hin tin. Tunia na phat mantam tah nan kai doh hon na, kei toh kihoulim te ya. Na chung chu kipa ta na ho, chibai te. Okay. Masa jong na YouTube channel hon jong chu na, ran to to hon in lang ting le, sum le pai ho hi na mu kha nai lou pi na YouTube a. Nai lou. Masanga jong tampi hin bol doh bel nang content hoi tah tah. Nan prank ji thei he hi thei jong le na. Prank video a hi i vet le kivet chim ji pon. Tina ho se te na. Kei hi, mi lang kahin na. Kei le ka jinu hi ka kikhi han chu. Ama hi, ka sei ma bangin na. I, mi kam tam behseh ahi pon na. Ale social media ahi pon na ama hi. I housewife mong mong ahin na. Chu mi lah a thusei. Tem kihoisa, ahilou le, na sa hoi a, apum bol thei pon na. Mi lah a ham, hoi a bol thei pon. Ahin, kei hi ka lang in na, ka kam tam in. Chi hi, kei na, kei ni, ka khit han chu, ahin na. Hi chu mi tamtah hin, thim lou mai thei hin na. Chi a chu kei ni hi, video ho jong hi, ka ha sip khom ji han pon na. Min jang sei jin. Na jinu in prank ma la, na jinu toh, ma kihou le mo ti jin na, chu hi, ama hi, chulanga chu na, athanom be poi. Aban le mi kim khat chun. As na jinu chu, akhangtou mo tama ti loi jong na. Hi chu mi u si kibang lou hin na. Hi chu ahin na chu khat be het ngai hin. Ama jang kiham bol ta, aka ka le, ka video hung jao jin na. Tunia jong na. Ai hi. Mi tamtah chun oimo mai thei na, hiang chun. Min oimo jong le, ken pha ka sa le pha jing ai tan na. So, kan ne pha ka hi, kan hi chu. Kipa men na. Chan chu video kan sim na thei hin tin, masanga, chal nau na vet kom na kom hin pi sing hin ti chu sai na han sei ti. Le, chule, loipa, Dim Vips Kuki. Kuki, ama channel jong hi. Hita hi ma hin, talk show ho neo neo, eiho ma cha kihi jong le, mi hethei kihi jong le, ngailut vetsahna na, in, hung visit na, chule tai houlim neo cha cha hin bol hi, achunga kipah thu kasei na, chule ama jong hi, chi video ve ho jousen, ama jong hi tosot jing u hitin, chule isanga content hoina jat chom chom, mipi a ranga, nampi a ranga na, phachom jat chom chom ahin bol doh jou na ding in na, ama hi tosot na u hitin, nam sung u hi, tosot jing u hitin na, tosot hilou vin, tosot jing u hitin, hichun pan ana khom u te tia kahin ti u ve. Kipa me tunin hung chu. Tin le amaho channel hi description a jong kan koi din tin na. Ei subscribe ho jousen jong nana vet uva, nana subscribe cheh diuvin kan ti ne. Chu chaina kan sei tante. Bye bye. Bye bye.